Ambroxol adalah salah satu obat yang masuk ke dalam golongan mukolitik. Mukolitik adalah penghancur atau pengencer dahak. Ambroxol umumnya digunakan untuk mengatasi gangguan pernapasan akibat produksi dahak yang berlebihan. Dahak tersebut akan lebih encer sehingga lebih mudah dikeluarkan dari tenggorokan saat batuk. Dengan demikian, pipa saluran pernapasan lebih terbuka dan lega. Peringatan bagi wanita hamil dan menyusui sesuaikan dengan anjuran dokter. Wanita hamil dengan usia 12 minggu pertama disarankan untuk tidak mengkonsumsi. Tanyakan dosis Ambroxol untuk anak-anak kepada dokter. Harap berhati-hati bagi penderita tukak lambung, dan jika terjadi reaksi alergi atau overdosis, segera temui dokter. Dosisnya untuk dewasa tablet 30 ml diminum 2-3 kali sehari 1 tablet. Untuk sirup dengan sediaan 30 mg per 5 ml diminum 2-3 kali sehari 5 ml. Dosis untuk anak berusia kurang dari 1 tahun diberikan drop 3-6 mg per mili, diberikan 2 kali sehari. Untuk usia 2-5 tahun diberikan 7,5 mg per mili sebanyak 3 kali sehari. Untuk sirup tergantung sediaannya. Ada yang 30 mg atau 15 mg per mili. Tanyakan kepada apoteker ya untuk dosis 1 kali minumnya. Karena 5 mili itu adalah sama dengan 1 sendok teh. Anjurannya sebaiknya kalian mengkonsumsi Ambroxol setelah makan atau bersamaan dengan camilan. Pastikan ada jarak waktu yang cukup antara satu dosis dengan dosis berikutnya. Ambroxol kadang dapat menyebabkan efek samping seperti gangguan pada sistem pencernaan, seperti rasa mual, muntah, nyeri ulu hati, tetapi efek samping ini umumnya bersifat ringan. Jika Ambroxol diminum bersamaan dengan cefuroxim, doxycycline, erythromycin, dan amoxicillin dapat meningkatkan konsentrasi antibiotik di jaringan paru-paru. Sehingga berikan jarak waktu yang tepat ya untuk meminimalisir efek sampingnya. Jika sakit semakin parah dan tidak sembuh dalam 3 hari, segera periksakan diri ke dokter ya. Sekian dari saya, terima kasih sudah menonton. Kalau ada yang ingin ditanyakan, silahkan tanyakan di kolom komentar ya. Wassalam.